Moin tosamen, ik bün wedder hier. So, ik wull ja egentlich Fieravend maken. Ik mutt jo noch wat wiesen. Ik heff wat ganz Bescheuertes funnen bi Dings. Heff ik egentlich 'ne Kettensaag? Nee, ik heff noch kene Ketten. Ik mutt jo mal wat ganz Bescheuertes wiesen. Kann ik ok foortkopen. Wo is hier de Holtverarbeitung hier? Forstgeräte is dat, glööv ik, weer dat, ne? Genau hier. Ba, da, da. Eenmal, wo sünd de Kettensagen? Wat ganz Bescheuertes. Ach, dor heff ik nu keen Geld för. Ah, Schiete. Ah, ik lehn de jetzt eenfach mal. Ik hoop ja, de kann ik nu utwählen. Ba, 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 dor. De lehnt wi jetzt eenfach mal blots. Mieten. Ik verplemper in'n Moment Geld hier, dat glööv ik gor nich, du. So. Wo sünd denn de Kettensagen egentlich? Sünd de nich ok hier? Un noch Forstgeräte? Nee, anschienend nich. Wo sünd denn hier de Kettensagen? Ach, dor sünd Kettensagen. Foort dröver. Kosten alle 1000 Öcken. Denn is dat ja egal, welke ik nehm. Denn nehm ik mal still. De kenn ik privat ok. Da, da. Ja. Heff ik de nu köfft oder heff ik de nu nich köfft? Ah, dor muss ik mal. Ja, ik heff de köfft, so, goot. Ah ja, goot. So, wo is mien Trecker? Dat olle Ding will ik jo noch even wiesen. Also för ganze Döseköpper, so wie ik dat een bün, is dat Deel nich slecht. Also. Ik harr ja allens fertigstellt för den nächsten Dag, dat ik man goot, dat ik sehn heff. Na, wat schuuft hier so? Mit dissen Kollegen wohr ik doch nix. Wo is mien anner Trecker? Ah, hier in de Garage, goot. Dor heff ik noch den Frontlader dran, de mutt weg. So. Oh, Entschuldigung, ik bün an Mikro haut. Also, dat is en Mod för Stinkenfule, mutt ik ehrlich seggen. Dor kann man ganze Bööm mit wegschreddern, glööv ik. Ik hebb so zufällig bi'n Modhoster rümkeken un dor hebb ik de sehn. Is zwar ganz slecht animiert, aver is genauso wie dat olle Biest dor, dor sücht man ok ja nix. Dat is Ach, de Kettensaag harr ik egentlich ok nich bruukt. Ik hebb dor noch Holt liggen. Na ja, goot, Kettensaag is nie weg. Dor bün ik ja gespannt, wo dat Ding funktioneert. Of de överhaupt geiht. Oder of allens. Wo sall man dor denn ankamen? Un wo word de överhaupt anhungen? Hä? Wo sall dat denn gahn? Kann ik de hier rümschuven oder wat? Aha. Coldy hett dat woll nich. Du Schiete. De haut di so dat Gehüse. Aver ik glööv, so'n Ding hebbt wi op Ackendörp ok hatt. As ik Karl mal bi de Brücke dor rutsneden hebb. Ja. So, wo weer 't hier gliek ut, ne? Ja, dor achtern sünd de Bööm. Dat is en Mod, de weer ideal, wenn man Strüker verarbeiden kunn. So, mit Strüker meen ik jetzt also de Asten un so, de bi Bööm fallen, överblievt. Ja, also jetzt, dor bün ik ja nu gespannt, wo dat funktioneren sall. So, ik gah denn jetzt mal na vörne. Häcksler utklappen. Kann man dor noch wat utklappen? Oh, dor kann man noch wat utklappen. Aha. Nu bün ik ja gespannt. Mutt man de nu nich dor laten oder so? Ey! Jetzt is se ja richtig goot animiert. Aha. Ik hebb vörher en Video sehn op Modhoster. Dor leet de richtig, dor funktioneerde dat Argo. Aver worüm kann ik de nu woll nich dor laten? Ach, wachte, wachte, wachte. Oder is de al ünnern? Nee, de Hydraulik is et ok nich. Aha. Mutt man immer de Spitze erwischen, oder wat? Wenn ik de inklapp un denn dor laat? Jetzt is se hooch. Un nu is se ünnern. Aha. De reageert dor gor nich op. So richtig. Nee, de Stempel, de höger liggen, gifft de gor nich. Aha. Wat is mit Boomstämme? Wenn de Boomstämme nimmt, dat schimpt mi weg. Nee, dor geiht ok so över weg. Allens, wat höger is, dat nimmt de so mit. Oh, nu is ok vull. Also man kann op vörne nich op un daal maken. Wat is, wenn denn de achtern, oh, Scheiße, dat wull ik nich. Trügge. Wat is, wenn man de dor achtern anmaakt? Geiht de denn op un daal? Aha. So geiht dat. Ja, denn proberen wi in'n nächsten Deel mal wat anners. Un wenn ji nu weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes oder, aha, wat maakst du dor för 'n Schiet? Denn kiekt jo doch den nächsten Deel an. Bit dorhen, winke.